Dulu kan, katiko mangaleh minuman tu kan penghasilannyo lumayan lah. Katiko ngaleh milkshake samo kat kocok tu. Ya. Lumayan lah, alhamdulillah lah. Itu lah, ikut tu pun den yakin kalau ko bisa den untuak mangkredit Beat ciek mah. Oh, Honda, eh? Honda. Ko bisa untuak den mangkredit Honda ciek mah. Kiro den bisa menikmati model tu nyo sabulan. Ndak sampai sabulan. Ya. Langsuang masuak corona, dan corona masuak, penghasilan den jatuah sajatuah-jatuahnyo. Oke. Oke. Guys. Guys. Bestie, jadi episode ketigo, wak mewawancarai Godok lah. Sebenarnya kan kami hostnya kan. Iya. Kami duo host. Tapi masalah budget ndak ado, tamu masih. Oh, siko. Sorry. Jadi, masalah kendala seperti biasa lah kan. Iya. Kadang masalahnya pasti ndak jauh-jauh dari budget. Sebenarnya ndak sebenarnya. Sebenarnya kan waktu tu sebenarnya. Jadi bintang tamu yang undang tu bentrok waktu taruh kan. Iya, bentrok. Jadi awak-awak selalu. Awak. Episode pertamo Mak Ipin, yang kedua awak, yang ketigo Godok. Kaampek aku baliak Mak Ipin liak. Itu sen taruh. Ndak, janganlah kau sampai, jangan. Kau ado, jangan. Ampek ndak dah. Ampek. Cari yang lain lah. Cari. Cari yang lain. Nan murah. Nan murah. Pasti ado. Ndak lah. Ndak. Mungkin lah, kalau ndak. Jadi episode katigo wak maundang Godok. Wak akan nanyo-nanyo baa perjalanan Godok masuak ka Garundang. Baa perpindahan namo Redo Pelangi menjadi Godok Aja tu, baa caro perpindahannyo nak. Ya, jadi namo Facebooknyo Redo Pelangi dulu mah. Redo Pelangi. Aku lah Pelangi tu kan. Pindah jadi kini namonyo Godok Aja kan. Baa perpindahannyo tu, awak tanyo-tanyo tu. Cubolah carito dulu, Dok. Perpindahan namo Redo Pelangi tu ka Godok Aja tu, baa dah. Baa kok Redo Pelangi namo? Namo sabana sia? Namo sabana dah sabananyo kan Redo Heru Susanto, nyo agiah dek mak. Oh, namo Jawa mah? Namo, ndak, ado-ado Jawa setek nah, Anto. Itu je den. Kan namo Jawa, iya. Anto. Tahu lah inspirasi amak ni ka sinan. Tu urang Jawa, Mang. Ndak. Ndak, eh. Ndak lah. Minang-Minang, eh. Minang-Minang. Tahu lah. Jadi, nan namo Redo Pelangi tu kan dulu kan maso-maso apo nak? Facebook kan sembarang-sembarang je namo kan. Iya. Jadi, den kan dulu kan bamain di Vespa. Di Vespa den ko catnyo warna pelangi. Oh, itu. Di ateh namo Redo tu biaso namo Redo Pelangi lah. Oh, itu. Namo Vespa Pelangi, ndak? Ndak, warna catnyo pelangi. Namo sia? Vespa ndak agiah namo? Ndak ado. Urang kan biasonyo agiah namo Honda urang. Ndak ado, Vespa ndak ado agiah namo. Ndak, iyo serius. Ado namo agiah namo urang Vespa sapo? Ardi? Kawan den tu? Ado namo Vespa tu? Ado. Ilham Akbar. Ndak, serius. Serius. Ilham Akbar. Itu namo Honda tu, ado dulu Honda tu Karisma tu. Baron namo Honda tu. Sia? Baron. Baron baa? Namo Honda tu Baron. Baa kok sampai Baron? Itu taragak lah bagian namo Baron. Ndak ado namo Vespa, Vespa. Kalau den dulu ndak ado agiah namo deh. Ndak ado agiah namo. Ndak ado namo. Nyo kalau agiah namo tu dak sajiwa nyo jawab. Tu den kuliah lah mah, habis den sakos jo Ardi tu. Jadi Honda den Baron cek den kan, masuak Vespa, Ilham Akbar. Oh, iya. Dulu penonton yang tahu ya nah. Iya. Mako lah Ilham tu kini. Vespa lo lah. Lo Vespa ado namo. Berarti pelangi tu warna cat Vespa. Warna cat Vespa dulu kan bamain jo Vespa, dan cat Vespa warna pelangi. Tu kok Godok yang dipanggil anak urang? Dulu Godok tu kan namo jak dari kaciak nah, Godok Gala. Oh, Gala. Godok, Godok, Godok. Ah, tu sejak Garundang, tambah Aja lakang. Tambah Aja lakang, eh. Godok Aja. Dek Garundang baru namo tu Godok Aja. Oh, dari Godok Aja. Aja. Andeh. Ah, itu kan lah Godok Aja namo urang. Perjalanan awal masuak Garundang tu baa carito, cubo carito. Dulu kan pertamo ka Garundang kan, katiko tu kan den jadi fotografer di studio Rio Hasferi. Ya. Rio Hasferi, ya nak? Ya. Nanti dia jadi fotografer, jadi Rio minta tolong jadi kru di Garundang. Katiko tu pemainnyo masih ado siapo nah, lah, Hamzah? Cabiak. Cabiak, Mak Ipin, Ardi lah. Sobok dah? Ardi ndak. Sobok. Kalek lagi, eh? Kalek lah, eh? Kalek. Alah, alun sudah nak. Alah. Cabiak dulu baru Kalek. Oh iyolah, ado Kalek jadi kru Garundang dulu, bakal-bakal di belakang layar. Ya. Nolong-nolong masang lampu, magiah-giah iko, mambaok kabel, nyak, nyin, apo, sagalo macam lah di belakang. Cik Meh. Komen dulu nah. Masih ado rekaman bloopers Godok macik kamera. Ah, iyo. Tagalak-galak tapaso. Nolong-nolong itu sagalo macam. Sampai akhirnyo Garundang ko kekurangan pemain doh. Ya. Kekurangan pemain, jadi ndak ado pemain, jadi Ndak kekurangan pemain waktu tu tibo dah. Ah, tibo dah, tibo dah. Cerito tu butuh pemain. Butuh peran. Ah, butuh peran lain. Butuh peran. Ya. Butuh peran, jadi ndak ado urang nan apo lah dah, jadi nyo comot lah diri ko. Comot tibo nak. Ya, menolong peran. Menolong peran, stek-stek san di apo kan. Sampai kini. Samo ibaratnyo kini ko, Amit main untuk ending sajo. Ah, iyo, samo kayak tu. Aan kadang main. Iyo, kayak Amit dulu kalau penonton Garundang tahu, kalau samo kayak Amit dulu nah. Extra sih, bon. Aan extra. Ah, istilah dia. Dia nak figuran ah. Peran pembantu ah, cubo. Nolong-nolong sajo kan. Nolong-nolong. Ya. Ah, dari sinan lah awalnyo nah. Ya. Sampai kini. Tapi bisa terkenang video pertama manolong-nolong lo. Video pertamo nolong-nolong tu, apo nak di tampek mipin nak di Payokumbuah. Ah, itu. Eh, Payokumbuah, baru labiah. Payokumbuah. Eh, iyo, di Payokumbuah. Itu nah, samo Kalek, Maipin. Tu kolaborasi samo Kolor Sabik, anu mah. Sarawa Lombok, anu? Cikotok Lombok. Cikotok Lombok. Kolaborasi samo Cikotok Lombok itu. Mail, Mail. Mail nak. Ya. Sarang kolaborasi. Sampai kini. Kiro peran kurang. Peran kurang sen taruh tadi ko dulu. Karena memang kalau cerita komedi baduo sen tu payah. Baduo payah. Ya. Yo, mang baduo payah kali ko. Mak Ipin samo Kalek tiok peran komedi baduo sen mang yo payah. Ah, tu kan nolong-nolong lo dah. Nolong-nolong urang. Ah, tu bilo sang jadi pemain tetap eh? Tu ah. Baa perjalanannyo? Karena dulu kan waktu yang pemain lamo tu yang dikontrak kan cuman duo ya, Kalek jo Mak Ipin. Kalek jo Mak Ipin. Ya. Berarti den lah tibo jadi pemain tetap, lupo den lah di ma momennyo dah. Oh, kana. Kalek kalua ndak ya? Oh iyo, katiko Kalek lah apo. Di sinan lah awak jadi pemain tetap. Katiko Kalek ndak, Kalek kalua nah. Bang Kalek lah. Sorry, sorry Bang. Iyo kan, kan namo karakter. Kalek tu kan namo karakter. Ndak namo asli Bang Kalek. Namo asli dia kan. Katiko Bang Kalek lah kalua, jadi di sinan awak jadi pemain tetap lah. Baduo jo Mak Ipin lah nak. Baduo Mak Ipin. Lah tingga baduo lah nak. Baduo sen. Ha, di sinan lah. Sempat syuting baduo ndak salah? Sempat syuting baduo jadi kamba. Bajadian kamba. Bajadian kamba katiko tu, pemain jo ndak ado bana lah, ndak susah dipakai lah dah. Kalau dipakai Rio katiko tu, sia ka ambiak gambar lai? Ka ambiak gambar ado lah dah. Jadinyo kru Garundang tu duo se dulu ya? Baduo diko tu. Kami se baduo. Kami duo, den tu Boyok. Ah, kalau Boyok nak main, sia ka ambiak gambar lai? Oke, main lanjut baduo. Lanjut baduo, bapaso-paso jadi kamba. Misalnyo kurang peran, bapaso Mak Ipin jadi kamba. Kurang peran je lai, bapaso den jadi kamba. Itu dulu. Ah, setelah tu lanjut prosesnya sampai ka kini ko? Sia masuak sudah tu lai? Sudah tu, sampai kini masih sudah den. Baru masuak Dio. Eh, Dio. Iyo, Dio. Nak. Dio, Dio lu. Ah, Dio, baru masuak Dio. Baru masuak Dio. Lah batigo nyo liak. Main batigo liak. Ndak lamo sudah tu, baru masuak nak. Dio, ado tes-tes beberapa urang tu, Bang Cabiak sia itu bilo tu eh? Bang Cabiak main game ah. Sebelum Dio tu ndak, sudah Dio? Itu tes. Tes mah kan beberapa kali main mah. Mak Ciwel ke main mah. Oh iyo. Bilo tu? Sebelum Dio, sudah Dio eh? Sabalum Dio. Sabalum Dio nah. Sebelum Dio tu? Sabalum Dio diko tu kalau ndak salah. Oh iyo. Sabalum Dio. Ternyata kurang klop rasonyo. Kurang klop. Baru Dio masuak. Baru Dio masuak. Ya. Jadi pemain inti batigo giko tu. Ya. Soalnyo Dio lumayan rancak lah improv ya. Lumayan rancak lah kepolosan akting anak ya. Ya. Mantap. Jadi itu ditunjuak sen di Rio jadi pemain tetap. Sampai nyo lah gadang. Ya, karena ternyata komedi ko ndak bisa dapek langsung se chemistry-nyo, walaupun nyo pemain senior. Banyak cubo tu, Mak Ciwel nak. Mak Ciwel. Bang Cabiak. Bang Cabiak. Ndak dapek chemistry dengan Godok Mak Ipin gitu. Jadi memang, walaupun senior tu, chemistry tu susah jo cari, eh. Masuak Dio, ternyata sobok. Sobok. Kau lanjut dengan Dio. Dengan Dio. Salah tu perjalanan Garundang baleh. Setelah masuak Dio. Setelah masuak Dio tu baru masuak Om kan? Yo, baa caro proses masuak den ko dulu, eh? Proses masuak Om tu, tibo dulu dah. Di ma masuak dulu dah. Itu. Nan jaleh bana yang masih den kana tu, Dio ndak bisa beberapa kali syuting. Tu Suci di ma ilang tadi. Banyak lah kalau. Banyak ilang ah. Iya. Jadi Dio ko lah, apo, tingga baduo sajo lah, Mak Ipin. Oh, alun Dio, Suci lah masuak lu nak. Ya, Suci lu. Suci lah. Mak Ipin, Suci tu den. Ya, include je cabiak tu, Suci. Suci ibaratnyo, yo sih pemain tetap, cuman nyo kan namonyo cewek kan, kadang ndak bisa syuting malam, kadang ndak bisa pai ka luar kota kan, jadi susah. Jadi, Dio ndak bisa lai. Ha, putuskan yo nah, apakah awak cari pemain baru liak? Atau, iyo, memutuskan iko dulu nak berundiang iko, apakah cari pemain baru liak atau cuman baduo sen. Ha, iyo, cuman baduo sen. Ha, atau kameramen awak cari. Ha, den maju. Itu lah salah den, den mulai main tu lah masih ado Suci nah. Mak Ipin ngecek giko ah. Bia beko ambo malawak duo jo Godok. Iya. Rio yang formal sajo duo Suci. Masih ingek den gitu kato Mak Ipin tu. Jadi Suci lun kalua waktu tu leh. Suci kalua kan lah hanyo merit sajo waktu tu. Iya, iya, iya. Ha, jadi Rio mairiang-iriang sajo, nan serius sajo baduo jo Suci. Kalau berarti dulu ah baduo Dio nak. Bairiang-iriang. Katiko Dio lah jadi pemain tetap tu, den lah mulai jadi ekstras nah. Iya, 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 iya. Malangkuak-langkuakan, mancukuk-cukukan kawan. Iya, iya, iya. Ah, iya, iya, cukuk-cukukan dulu lah. Samo posisi yang pertamo. Iya. Ah, cukuk-cukukan. Masih, iya. Ah, jadi gabuang jadi barampek. Salah den pernah main barampek, eh? Pernah awak main barampek. Pernah. Yang jobek ah. Iya. Yang jobek, Mak Ipin sakik, Suci jadi bini. Iya. Nah, main barampek jo Suci. Jalan, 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 ternyata Suci merit. Ndak bisa nyo lanjut leh. Ndak bisa lanjut leh. Nyo lah nikah kan? Iya. Ndak bisa lanjut Garundang. Ah, ko siso batigo sajo leh. Batigo, siso batigo, baru masuak Dio. Dio ndak ado lah, Dio lah kalua tu nah. Oh, lah kalua. Dio sempat lah main jo Suci barampek jo ang. Oh, iyo, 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 iyo. Dio sempat main barampek jo Suci jo ang. Iyo, iyo. Dio indak lai, ah, tu ang main batigo ado jo Suci, tu barampek main jo den, tu Suci indak lai, tingga batigo, gitu. Iyo. Itu nah. Tu perjalanan apo? Itu perjalanan lah dari tukang fotografer dulu nah, dari awal-awal. Ya, fotografer amatiran lah. Fotografer amatiran, diboyok kekurangan apo, butuh, tibo dah. Tu fotografer. Butuh fotografer dan butuh tiok nolong-nolongnyo syuting apo, Garundang. Tu ilmu fotografer tu di ma san dapek? Oh, otodidak alam. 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 Maka sambiak sen lu nah. Nyo setel kamera di, yo, setel kamera lu nah. Ya. Nyo setel kamera boyak lu baru dia maju. Tinggal matik-matik. Tinggal matik-matik sen. Itulah fotografer lah ngaku. Itulah fotografer lah kali nah. Marahan urang. Ado hasil foto tu kalam sajo, ndak? Lai ndak? Ndak ado. Lai ndak ado, ya? Lai ndak ado. Ya, pasti ndak ado. Kalau ado tu kan dipecat, eh. Kalau ado tu ndak sikul. Hapus. Jadi kami samo-samo otodidak lah sabananyo, ndak ado basic-basic fotografer tu. Ndak ado basic, ndak ado. Ndak ado basic je lah. Bakat lah sinan. Bakat suai salah. Sabananyo bakat babek video sabananyo. Ya, itu lah tersalurkan lagi. Berarti setelah ndak ado bakat sinan dalam mambiak, misalnyo, Om nah ndak ado bakat dah nak tentang mambiak video, ndak ado bakat dah tu. Ndak ado. Ndak ado bakat lo, bakat lo drum. Drum tu yo bakat lo. Musik. Hah? Musik. Musik bakatnyo dulu. Ndak ado bakatnyo tentang ambiak video apo sagalo macam. Cuman wa kok bisa tajadi sampai kini. Ya, tapi dia lebih suko video sebenarnya daripada foto. Foto memang ndak samo sekali. Tapi balai kan? Tuntutan ekonomi tadi, ya kan? Ah, itu kebutuhan ekonomi. Dan pun kan ndak lah pandai jadi fotografer daripada nganggur. Ya. Jadi sebenarnya padih kehidupan kami tu. Padih. Indak tantu arah, ado Godok sudah jadi fotografer, indak tantu arah. Tantu arah. Jadi, setelah di Garundang, kegiatan belakang Garundang, nggak salah dah. Kini ko? Iyo, kini ko. Untuak kini ko kegiatan ndak ado dah. Umpamo fokus ka Garundang san ciek. Dulu sempat ngaleh. Dulu sempat ngaleh. Dulu sempat ngaleh. Cuman, itulah tadi lah, alun rasaki di sinan lah. Iyo, iyo. Alun rasaki di galeh tu. Di galeh tu. Apa penyebabnyo patang tu? Kan ang lah banyak buek-buek usaho dah. Iyo, buka ko, buka nyak, buka itu, galeh minuman ko, galeh minuman iko, ndak. Yo, mungkin apo tadi kan lah. Lasak mah. Ah, tu. Harusnyo urang lasak tu malah jadi apo nyo sabananyo? Banyak kreasi mah. Harusnyo gitu. Banyak kreasi maksudnyo ini lah. Kalau lasak tu kan nyo kreatif tibo leh. Banyak nyo mambuek-buek inovasi baru kan. Harusnyo tu labiah tinggi, kok karam sado tu. Yo, karam yo mungkin dak. Kan banyak usaho urang nak. Yo, banyak. Galeh aksesoris. Galeh aksesoris. Galeh alai. Jus. Di Padang, di Padang. Padang jus nak. Padang, yo. Padang buka apo nah? Yo. Buka minuman nah. Yo. Ndak ado. Mungkin apo kalau di Padang kegagalannyo mungkin karano lokasi ndak apo. Ah, tibo dah. Yo, lokasi nah ndak mendukung deh itu. Soalnyo di tapi jalan raya bana kan ndak ado tampek parkir oto untuak baranti, ndak ado dah. Samo kayak awak mangaleh di jalan tol mah. Iyo, iyo, iyo. Samo kayak tu. Jalan tol mangaleh bajo dulu, baa kawan baranti. Ha, itu, samo kayak tu. Tu main oncek san semua. Oh, bali, oh, sip, oh. Samo kayak tu, ha, itu yang mambuek gagal. Kalau aksesoris? Kalau aksesoris katiko tu kan masih bergaul, masih bamain di Vespa mah, Om. Iya. Jadi ibarat aksesoris ngaleh baju di ko tu, guys. Katiko tu masih bamain Vespa. Jadi, tiok touring ko pai taruih. Pakai aksesoris sorang? Hah? Pakai aksesoris galeh awak tu? Ndak. Ndak pakai aksesoris galeh, ado makasuiknyo di ma acara, di ma lokasi tu acara, pai taruih. Jadi, pitih dapek ko abih di sinan sen gitu. Oh, itu masalah dulu. Biaya pai jalan-jalannyo mah, jadi modal tabanam apo sagalo macam abih sinan. Tu. Kalau galeh nan terakhir ko, apo masalah bangkrut ni? Ah, katiko patang kan ngaleh minuman milkshake samo pokat kocok. Tu kan usaho patang kan minuman. Jadi lah karamnyo dek corona ko mah. Oh, corona karam. Corona masuak, dek corona masuak sinan mambuek karamnyo. Dulu kan, katiko mangaleh minuman tu kan penghasilannyo lumayan lah. Katiko ngaleh milkshake samo pokat kocok tu. Iya. Lumayan lah, alhamdulillah lah. Itu lah, ikut tu pun den yakin kalau ko bisa den untuak mangkredit Beat ciek mah. Oh, Honda, eh? Ko bisa untuak den mangkredit Honda ciek mah. Kiro den bisa menikmati model tu nyo sabulan. Ndak sampai sabulan. Iya. Langsuang masuak corona, dan corona masuak, penghasilan den jatuah sajatuah-jatuahnyo. Dari untuak pendapatan sahari sen, untuak 100 ribu sen payah den mangumpuang itu ah. Biaso, eh? Biaso sen di ateh 500 ribu tu ko, nau sen gaya eh, gitu. Iya. Sabanta sen den dapek pitih 500 ribu ka ateh eh. Dek mangaleh minuman mah. Masuak corona cair. Corona ko yo mancair usaho. Yo cair usaho awak di, cair bana. Den pun menikmati penghasilan 500 ribu tu sen, bayo sanang den iko dulu nah. Mano buah den, iko mah, iko bisa den untuak mangkredit Honda ciek mah. Kiro ah, Kini kan corona lah ndak ado lai dah. Corona. Banyak orang lanjutkan, Lek. Di den, lah sempat den melanjutkan mangaleh dulu mah. Cuman mungkin den ingin fokus den di garundang tu. Soalnyo, tibo den mah. Soalnyo kalau den buka usaho minuman lah, misalnyo apo sagalo macam kan, den buka minuman mah. Jadi tutup buka, tutup buka ko mah, tutup buka mukasuiknyo, misalnyo awak ka syuting hari ko tu den tapaso tutup kadai, syuting hari ko tapaso tutup kadai, tutup kadai tu, tibo deh. Urang-urang mancaliak, urang nan apo pun, tibo deh. Wah, kok Godok ko tutup buka, tutup buka kadai, wah, kok ndak, mano kok ndak ado niat nak mangaleh kan, tu mah. Ya kan bisa jadi karyawan. Alun bisa untuak cari karyawan tu. Beda lah, cubo untuak karyawan, wah, ndak sasuai, Pak, ndak sasuai pembuatannyo jo den deh tu. Oh. Banyak pelanggan nan mangecek, "Bah, raso apo minuman Godok maniko kini, bah, raso maniko kini, bah." Oh, itu kan. Iya. Di beda tangan, beda raso. Berarti kegiatan. Jadi, bialah fokus sen ka garundang ini lu gitu. Oke. Ini kan garundang kan lah, ibaratnyo bisa lah untuak pambali rokok lah dapek gitu. Iya. Nah, yalah fokus ciek lu lah mantap bana raso untuak di garundang ko, baru buka usaho liak. Oh, cek den kok bini tadi nah. Hah? Cek den kok lah mantap nah garundang, baru den bini cek den gitu, ndak? Hah? Bini pasti. Pasti. Bini ko entah bilo awak ndak tahu deh kan. Ndak di kadai milkshake tu perkenalan jo Mayang tu dah. Hah? Di kadai milkshake. Godok di kedai milkshake. Perkenalan di pertamo di Mayang. Perkenalan pertamo di Mayang, ma di kedai milkshake, oh? Kedai milkshake. Indak, nak. Ah, iyo. Pi main PUBG di ko tu. Itu sabalun itu, nah. PUBG, nah. Den di PUBG. Iyo, di PUBG kan. Ya. Kan den dulu tu ambiak. Iyo. Kan ambiak. Ah, baa rencana ka depan, eh. Misalnya, kok ado rencana, misalnya, garundang ka lah jalan, mungkin buka usaho. Iya. Atau ang berkarir lah di media lain. Iya. Atau gitu planning ang. Planning den ke depan ya, rencana untuk ke depan yo, kalau bakato tadi sajo, kalau lah kokoh garundang, kalau lah mantap lah garundang ko lah, bisa dikecekan jaya lah gitu. Baru den apo kan, cari kegiatan lain, misalnyo buka usaho atau ah. Berarti kini alun kokoh? Berarti kini garundang alun kokoh lai? Yo, kokoh lah, cuman waktu tu habis banyak di siko lo tu. Masih alun bisa untuk buka-buka usaho lain, alun. Bisa sabananyo. Manajemen, itu manajemen tiang. Manajemen waktu tu banyak lah siko, bisa buka usaho. Yo, bisa buka usaho kan beda usahonyo. Nah, justru itu maksudnyo. Iyo, dan kalau misalnyo, kalau ingin den buka usaho mah, misalnyo usaho minuman lah. Usaho minuman ko otomatis indak bisa den tinggaan deh. Oh, tu. Iyo, minuman atau makanan ndak bisa den tinggaan deh. Jadi, wakatu ko, pambagian wakatu ko lah gitu. Kalau den paso untuak buka usaho minuman atau minuman, pasti garundang ko akan lalai lai gitu. Misalnyo payah untuak maatur jadwal, misalnyo dok bisa di ko, dok ndak bisa den manakok hari den ko bisa atau ndak. Atau awak syuting garundang di kadai ang santaro. Demi ang buka usaho. Itu nah. Cuman bedanyo kalau dibuka usaho misalnyo baju atau nan lain-lain nan ndak bisa untuak dibuek dari den sorang mah, baru bisa itu. Misalnyo baju. Banyak itu lu. Yang ndak harus ang turun tangan lu. Sa bisa buek usaho tu dah. Ah, kendala, eh? Itu kendalanyo usaho di siko ko cocoknyo alun nampak lai gitu. Ya. Misalnyo kalau baju, den kan lah pernah dulu ngaleh baju, ndak sebegitu wahnyo lah, ndak sebegitu berhasilnyo den di siko, dan ndak rancak perkembangan baju di siko dah itu. Oh, berarti ide bisnis kendala. Ide bisnis kendala den kini mah. Uang ado? Alhamdulillah, uang ado. Itulah. Maksudnyo modal ado gitu, tapi idenyo kurang lah gitu. Atau kaduo-duo ndak ado? Kaduo-duo. Ndak ado lai. Lah ndak ado modal, itu inti. Itu inti. Ndak perlu putar-putar kan, ya, gini, gini. Ah, inti modal ndak ado ya. Habis itu. Tiang kan modal, enak. Jadi kalau lai ado donasi bisa membantu. Bisa, bisa, bisa. Untuk pemirsa, kok ado nan membantu. Kalau ado donasi, dok, ko ado dana, step buka lah usaho ah. Buka usaho. Tapi kalau untuk minuman atau makanan atau food lah, tibo lah. Ndak bisa den kalua dari sinan. Ndak bisa den maninggaan tu. Soalnyo lah banyak contoh ka balakang kan, jan buka usaho minuman mah. Pasti den kadai den ko akan tutup buka, tutup buka. Di ndak lancar, ndak rancak usaho ko tutup buka, tutup buka. Iya. Bialah terfokus-terfokusan ka mari ciek. Berarti lai manabuang berarti dari hasil garundang lai, ndak? Manabuang untuak kini ko baru patang ko. Patang. Lai ndak ka makanan manabuang? Ka makanan ah? Iyo, ka makanan tu, makan makanan tu ndak? Ka paruik nabuang. Ka paruik nabuang. Manabuang ndak, eh? Kurang nabuang. Kurang nabuang, eh? Nah, iyolah, paling itu sih, nak. Obrol-obrolan nak singkat, Kak, tentang Iyo, anak kan ditanyo lah itulah. Ih, lai banyak, lai banyak tanyo, ang ndak bisa manjawab. Jadi, episode 3 ko, yang nio tahu ba kisah hidup Godok, perjalanannyo tu lah dijawab Godok tadi. Episode 4, bah. Tunggulah episode 4, mungkin sia bintang tamu bisuak, cari dulu nak. Iya. Oke.